Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum teman-teman semuanya Jumpa lagi dengan Kak Susi Masak Nah hari ini Kak Susi membuat ongol-ongol yang terbuat dari labu kuning Nah di sini ada setengah labu kuning Kemudian kita ambil seperempatnya saja Kemudian ada 50 gram kelapa parut Tambahkan sedikit garam Kemudian kita kukus Nah ini hasilnya setelah dikukus kemudian kita sisihkan Setelah itu potong kecil-kecil e, labu kuningnya Kemudian masukkan ke dalam piring Kita kukus sampai matang Nah setelah matang kita haluskan dengan garpu Setelah itu, kita masukkan ke dalam mangkok yang lebih besar. Tambahkan 80 gram gula pasir, 200 ml santan. Kita aduk dulu sampai rata. Setelah itu tambahkan sedikit garam. Aduk kembali. Kemudian beri 120 gram tepung tapioka. Kita aduk lagi hingga rata. Tambahkan 50 gram tepung beras. Aduk kembali. Nah, setelah rata, siapkan loyang ya, teman-teman. Di sini saya memakai yang segi 4 seperti ini. Kemudian saya olesi dengan sedikit minyak goreng. Nah, setelah semuanya rata, kemudian tuang adonan ke dalam loyang. Lalu kita kukus hingga matang. Di sini saya tidak menggunakan timer, saya hanya mengukusnya hingga matang ya, teman-teman. Jadi teman-teman bisa melihatnya. Nah, setelah dikukus hasilnya seperti ini. Ini sudah dingin ya, teman-teman. Saya dinginkan terlebih dahulu agar lebih mudah memotongnya karena kue ini uh, sticky ya atau lengket. Nah, kemudian kita potong sesuai selera. setelah dipotong-potong kemudian gulingkan di atas uh, kelapa parut tadi yang kita kukus seperti ini. Nah, resep ini sangat mudah dan enak, teman-teman bisa mencobanya di rumah. Uh, kenyal dan lembut. Terima kasih sudah menonton. Semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa di resep-resep uh, Kasusi berikutnya. Terima kasih.